Andiamo alla classe 2000, quarto Beccaro, terzo Simone Ventimiglia, secondo Giuseppe Cialona, primo Angelo Guzzetta. Cialona. Il primo? Direttore, un applauso al direttore! Bravo direttore! Beato a. Andiamo. Arrivederci.